Estudantes se reconsidera a autoridade do município Dili falha a gestão do lixo e a capital Dili. Estudantes se ratou preocupação né relacionado ao lixo né be cada lorong continua na cleca capital Dili, mas que a ona direção água saneamento no ambiente. Também né estudantes se ratou autoridade município Dili atuhalo gestão dia com lixo e a capital Dili, no né capital Dili bela livre russo lixo. Lektir pessoalmente hanya sang estudante ni observasi umbai ya di sini memang darau ne nakolun ya jardin singgure mayu jane ne baita ne go governo mak oliliu ba autoridade municipio di linian mak mal gestam porque lahare asunto sir hanya sane ikus bacerane emas soy foyer arbiru. Então significa katak la osret komunidade ne maka lahe konsensia mai be ba autoridade local município de Linian maklaia gestão da mesma cadia cote hamos força né ya ita hari valeta sira agora foi barbarak na kunu ini laos de jovem sira mak se sala hela ta masira la situr hakmate la koi halo contribuição ba itne desenvolvimento nacional ta malisu barak mesi ta hareret onen ita precisa buku tur fali para ita bele hatene lisu ne mahusne be semak produce kuantira di hira maka produs lisu ne. Se kuantira di sirirau ne barak, ita presija minimiza, ita presija fom manere do insa parita redus kuantira di sirirau ngedi li ne. Hatamba preocupação ne, diretor Água Saneamento no Ambiente, Hermínio Muniz, reconhece katak, situação ne acontece, tamba menos recurso humano, hori halo controlo ba lixo. Hermínio Masuso ba sociedade atulabel halo critica deit, mai be precisa hadia uluk ida ida kniang, liliu hatene soe lixo e hanya fatin, nune bele reduz lixo e a capital dili. Hansane, saide mag estudante levanta ne los, mas itenia problema ne laos tamba ema laba futi lixo lai. Itenia problema ne tamba ema ne be mag ba visita e hazarting hirak ne ne. Sira soy lisu lah ya lisu fatin. Tambahnya maka sanemen tu kono bah halibur lisu hirak nene. Lolos ni sira tengke foti lisu nih lisu fatin. Mai sira tengke aranza fali tempu. Hudi dasa fila fali. Lisu serane be mak nam kari. Tambahnya mak leba tempu tuang. Hudi sira tengke dasa. Ida poi sira foti. Para da poi sira tahu bah iha kereta. Ita imajina tok se zarding hirak nene maka. Emang hutu-hutu bas koirit lisu hena ba, ami sanemen tu ami iha interus de recurso humano ami he pessoal nebe mak limitado para bel halus estaun ba iha zardin hiragne. Ita iha dili larane ita iha zardin sanulursin hitu. Agora se zardin sanulursin hitu ne mak ema ba ukupa hen ba ema soe lisu hutu, ita ne pessoal lato. Tamit ne pessoal ita fahe ba iha zardin, ta fahe ba iha estrada publiku, fahe ba iha tibar, mas que o governo anterior cria política UEM, onde há menos lixo e a território nacional, ele e a capital dele, lixo e implementação política zero plástico, mas bem a realidade é tudo, lixo continua na cono e a valeta, jardim, não fatem ser a seluc. Lauro Xavier, Lamberto da Silva, GMN.